sahabat Ekstrim, masih kembali bersama gue Billy Samuel dan ini sama lo sebagai kameramen di channel YouTube Extreme Motorsport teman-teman. Pada video kali ini kita mau memberikan tutorial atau review serta berbagi bagaimana cara mengganti rantai dari RK Takasago Chain 525 GXW. Nah, mungkin kalian berpikir apa itu 525 atau apa itu GXW, ntar saya taruh di atas videonya, udah dibuat banget sama kita. Itu penjelasan full dari O-ring, U-ring, GXW, O-ring, KRU, MRU ya. Dari ukuran 415, 428, 520, 525, 530 segala macam udah ada. Kalian tinggal nonton di atas ini ya. Nah, kalian pasti kalau sering nonton YouTube tuh ada banyak banget motor-motor Husqvarna yang berkeliaran, adalah punyanya sih. Nah, hari ini kita kedatangan siapa? Ada Bro Gus Ali, bener ya? Halo guys. Nah, halo guys ya. Oke, kita masuk frame nih. Sekarang kita mau ngapain sih Husqvarna-nya? Ya sini ya, sini. Motornya ntar yang punya badannya gede soalnya. Digebukin mati kita. Nah, hari kita mau ngapain sih sebenarnya? Kali ini sih datang ke sini mau masang RK Chain. RK Chain. Buat Nuda. Nah, karena rantai bawaan si Nuda ini di repaint sama owner sebelumnya. Kan kalau rantai yang udah repaint kan nggak bagus sebenarnya kan. Benar. Nah, jadi kita pasang RK Chain. Tapi bro, sepengetahuan gue ya, GXW ini khusus untuk rantai kiri loh. Rantai kiri? Iya. Nggak tahu. Ini kebetulan rantai kanan nggak bisa kayaknya. Nah lo. Ini kedatangan kedua kali ya? Yang waktu itu minggu lalu Gus Ali juga udah sempet datang ke sini. Ternyata rantainya warnanya warna-warni. Jadi sepertiga warna biru, sepertiga orange, sepertiga warna hijau ya. Jadi akhirnya minta lagi, bro, gue maunya yang warna oranye. Nah, sekarang ada nih yang oranye, kita kasih ya. Setelah udah bernegosiasi segala macam, akhirnya datang mau jajan ini ya. Udah penasaran gak nih gimana rantainya? Penasaran banget. Terus Bro Ali pilih yang GXW ya. GXW ini udah paling tertinggi nih. Udah tertinggi? Iya. Ntar ada penjelasan lengkapnya ya. Udah di-include juga linknya. Kalau kalian mau beli 525 itu buat kanan? Buat kiri? Iya, buat kiri. Waduh. Tapi ntar kita sulap jadi buat kanan. Wede. Enggak lah, canda bro. Ini kiri kanan sama aja. Oh sama aja? Sama aja. Oh udah deg-degan nih. Oke, kalian mau tahu selanjutnya kayak gimana? Tetap pantengin terus channel Extreme Motorsport dan juga mampir ke channelnya Gus Ali ya. Ini pantang kita nih. Jangan kemana-mana bos. Oke teman-teman, kita udah ngeganti ya. Ini yang lama tuh buduk ya, repaint. Nah ini udah terpasang dengan sempurna GXW 525 di Husky Nuda Kaupa Jet 900. Husky-nya jenis Tina. Kayak cowok deh, Duda. Ini udah keganti, jadi bedanya GXW sama yang biasa itu kalian bisa cek sendiri video gimana. Tapi saya akan ngejelasin secara singkat aja nih. Jadi GXW itu adalah ring ya, ring tetap bulat dia begini. Cuman dia ada bentuknya jaring-jaringnya seperti X dan W. Nih. Nah kayak gini ringnya tuh ya. Nah kayak gitulah pokoknya intinya jadi teman-teman. kalau digunting ya. Ini kalau digunting jadinya kayak gini. Ngebelahnya begitu. Ada G, ada X sama A, ada X ring. Ya sorry. Dia ada X sama W sehingga membuat friction dari rantai ke rantai itu menjadi lebih dikit. Friction itu apa? Friction itu adalah pergesekan ya. Aduh, gue mulai ketepas sok bahasa Inggris lagi. Oh iya. Sorry. Jadi pergesekan antara rantai ke rantai itu menjadi lebih tipis ya. Jadi motor kalian memiliki daya yang lebih kuat. Begitulah perbedaannya GXW dengan O-ring pada umumnya teman-teman ya. Sekarang jadi kalau nama lu ini sekarang Bilfak. Oh enggak ya. Bilfak aja ya. Nah ini GXW udah ya. Jadi ringnya tuh banyak. Pokoknya ntar saya akan taruh di pembelanjaannya di link deskripsi kita. Dan untuk GXW ini adalah yang paling bagus ya. Jadi kalau teman-teman ini 525 untuk di atas 600 cc teman-teman ya. Jadi disesuaikan dengan motor kalian maunya kayak gimana. Dan terima kasih kepada Bro Gus Ali ya udah mampir ke Extreme Motorsport. Kita tunggu kehadirannya untuk sesi selanjutnya nih. Kita ngonten bersama ya. Senang sekali hari ini dapet Duda 900 banyak banget.
Satu dulanya udah pusing. Mana merah? Nanya lagi nggak di sini. Oke teman-teman ya, mungkin cukup sekian. Sorry kita nggak bisa terlalu banyak. Gimana cara penggantiannya? Ini, pasti teman-teman kepo suaranya. Oh iya, bener lupa gua. Iya. Kita buat dulu, juga izin izin. dulu. Oh ya, Gusali boleh ya? Nggak boleh. Boleh ya. Ayo kita dengerin. Silakan Gusali, diblar-blarkan. Yang lainnya nggak ngerti. Yang geber-geber lo aja. Oh ya udah. Boleh. Ini knalpotnya nggak salah nih. Rencananya sih mau di depan. Oh di depan ya. Ini Tailuk. Tailuk ya. Ini fiction yang Doraemon. Nah, bisa. Oke nyalain aja bro ya. Nggak pencet ini aja. Jangan pencet ya. Oke ini kayak persis banget kayak Oke teman. Terima kasih Gus Ali udah mengizinkan buat ngeblar ya. Sama-sama. Ini kayak ereking herek. Lihat kayak tadi. Tiger herek. Turun dia. Shocknya turun. Ya. Tiger herek. Terima kasih Gus Ali. Geber, shocknya turun ya? Iya, shocknya Gua turun. baru tahu. Padahal gue yang punya. Gober turun yang ini. Baik teman-teman, mungkin cukup sekian untuk video kali ini. Terima kasih atas teman-teman telah menunggu kita. Jangan lupa di subscribe juga ya. Dan seperti biasa ntar saya taruh pembelajarannya di link. Sampai jumpa di video berikutnya. Saya Billy Samuel dan Yudi Samalo mengatasnamakan seluruh kru Extreme Motorsport yang bekerja. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah bosku.